Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni ton di perbadia, na tumapalangi dot tanoon. Amen. Pabo hamuma tu woru Sion, idama nunga roha tu ammi, idama iutu ibana do upa silhononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Na tumapalangi dohot tano. Inorhon ni asini rohamdo umbahin saat hami tu taon hurian na imbaruon. Lehon matu huriam ton dim nabadiai dot hamaloon sianho. Asalam rara jala ganda harajommu di tonga-tongani hamion. Tay leon mahiras ni rohatu naposo makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani. Pargogoy mahami mangoloy ho di bagasan hapor siaon na toktong. Asamanahan hami sahat ro di ujung na marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik dihita di minggu Advent na parjoloon. Dian Heber 12 rodi ayat 14. Rikoti hamuma asa mardame hamu tu salut halak. Uhut asabadia hamu anggosoi dang adong idauta Tuhani. Salinai rikoti hamuma asa mardame hamu tu saluhut halak, ut asabadia hamu anggosoi, dang adong idauta Tuhani. Rak mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, saya parungkui mahami, mangulau nahombar batik ini. Amin.
Tatopo tima dosa tanah godangi di joloni Tuhatta. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Para si rohan na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Panguluh kami. Kami halak pardosa na dangolon. Rotu jolo ni habangsa habadi ommi. Manopoti jala mengangguk kondosa nami. Mat sa jojo tuhar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pambainan nami naroai. Dang uhalongi hami ho sian nasa roha nami. Dohot nasa tete nami. Dohot nasa tondi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubain hami. Dibahani tamado rimasammu, jalau humammu hami, tuhamatean saliling ni liling nai. Alai, nama porus mahami nuang tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Tay urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, ana halongan ni roham, si pangolu hami, dohot Allah ni guarmu nabadiai, ale Tuhan, say asima roham di hami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga taringo tu hasisaan ni dosa ta. Molotung adong manang isi namar dosa. Adong do pangondiot ta diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosa ta. Alai dada holan taringo tu dosa ta. Doho taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapom ma di batana diginjang. Amin. Epistel dihita di minggu Advent Parjolo imasian Matius tolu, mamukasian ayat sada rodi ayat 12, marsikap storing mahita menjaha. Dungi di lon-loni ari hehe masih Yohanes Pandidi, marjamita di halonganan Judea. Ibana do na pinaboa ni panurirang Yesaya uji na didokna. Suara ni naman Jojo di halonganan. Di halonganan, paturoy hamuma di dalan di Tuhani. Pahornop hamuma si dalan nai. Dungi lauma pangisi ni Jerusalem manopot ibana. Tongoni dohot sudi halak Judea ro di saluhutna akka namaringan di lambung ni Jordani. Jadi
Alai dinani idana toro parise dot saduse manopot pandidon nai, ninna maman dok nasida. Amu anak ni uluk, ise do na mengajari hamu, pasidikon rimas narosogot. Jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami, ai hudok matu hamu. Terjadi hon di batado anak ni si Abraham, cian aka batuon. Ia au ai do hudidihon tuhamu mandokon paubahon roha alai andul gumogo do narosian pudikku gari mambuan sipatuna hurang tama do peau didihon ni do tuhamu tondi parbadia dohot api ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani dibata jala upeopsa amin. Tahatidaku maha porseot tai, songon na hinatindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargoguna suatu dosan, na tumo palangi dot ano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinumbuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di parbadia. Adorang soho bubuhan, ido tuhata, na tumao na birni, di panguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamon ni dewata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia,
doh diasesani dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, doh diangoluan na roh sarasuda. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 27 November 2022. Perayaan Natal Perhalado, Kamis tanggal 1 Desember 2022, pukul 10 walu, patu paon ma pesta Natal Perhalado Partohonan HKBP Rawamangun, maringanan di gereja. Sude Perhalado Partohonan, dohot keluarga, padita pensiun dohot keluarga, situa pensiun dohot keluarga, evangelis HKBP Rawamangun diudang asaro madohoti pesta Natali. Padidio Nabadia, Minggu tanggal 4 Desember 2022, di parmingguan pukul 10, patupaun ni Huriata ma padidio Nabadia tudak danak. Ruas ni Huriata, nana yang mabuan dak danak majalo padidion, asaro mendaftar Huhut Marguru di hari Jumat tanggal 2 Desember 2022 pukul 10.30 di gereja. Jala dibuan ma surat pengantar sian situa wik. Akte lahir, dohot kartu keluarga Huria. Bantuan tu korban gempa Cianjur. Senin tanggal 21 November 2022 masa do gempa bumi di wilayah Cianjur. Jala godang do korban jiwa dohot harta benda ni masyarakat sekitar termasuk ma ruas ni HKBP. Patuduhon na dohot dohita makilala si taunon nasida di hari Minggu tanggal 4 Desember 2022 di sude parmingguon papungupelean khusus dohita lao mangurupi dongata nahona gempai. Anggiat marhitei boy meringankan si taunon nasida. Tatangnyakon ma asa sude korban margogo huhut benget manaon namasai di bagasan asi dohot holong ni rohani Tuhata. Rapot Perhalado Partohonan. Selasa tanggal 6 Desember 2022 pukul 10 siawip maringanan di gereja patupaon ma rapot Perhalado Partohonan HKBP Rawamangun. Ima lau mabain program kerja dohot anggaran tahun 2020 sude Perhalado Partohonan asa madohoti rapoti. Ruas nataba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas natamba sahalak ina ima anna mutiara boru simatupang rosian HKBP Resort Muara Distrik 10 Hubang Hasundutan. Alamat Perumahan Taman Modern Blok C4 nomor Sia Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Anggiat manasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni Tuhata. Berita Natal. Berita dohotiki perayaan Natal tajahama di harotas tikting ni Huriata. Duksipul majaha tikting badok hata do sian panitia Natal. Tikting naeng marbagas. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagasan ma Rafael Bilsasar Hasiholan si mare-mare ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Anak ni Amata AKP Markus si mare-mare. Tubuh ni Inata Maria Marisi Magdalena Boru Aruan. Dohot Orwana Rahel Geraldine Veronica Boru Napitupulu. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Utan Kayu Kayu Manis, boru ni Amata, Jackson Ridwan Napitupulu, tubuh ni Inata, Donna Sodang Purnama boru Simorakir. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 3 Desember 2022, pukul 8.30 di Gereja HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe parsaripeo nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni Tuhata. Ruas namoding. Nah di hari Senin 21 November 2022
nunga jumolo moding sahalak ina tiurlan Panjaitan umur 75 tahun tinading ni amata bicar mau nurung nahinan alamat Jalan Murtado Walu nomor 170A RT 10 Walu RW Onom Jakarta Pusat Wikrawasari Cempaka Putih. Tu udean na di hari Rabu 27 November 2022 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. 2. Na di hari Rabu tanggal 27 November 2022 nunga jumolo moding sahalak ama Hilman Tador Laut Aritonang umur 60 tahun tinading ni Inata Sukarni nahinan alamat Jalan Pramukasari Tolu nomor 54 Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih. Tu udean hari Jumat 25 November 2022 di TPU Tanah Kusir Jakarta Selatan. Tolu na di hari Kamis 24 November 2022 nunga jumolo moding sahalak ina Emmi Hotma Borutapu Bolon umur 60 tahun hina baluhon ni amata Fridolin Simajutak alamat Jalan Kampung Jati Selatan nomor Tolu RT 2 RW Walu Jakarta Timur Wik Kampung Pertanian. Tu udean hari Jumat 25 November 2022 di TPU Kampung Kandang Jakarta Selatan. Tuhat tama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na Marsitaononi. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipa tupaota bahen sangap di gowarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Horas. Horas madihita saluhuna amanami inanami dan ihaolongan. Selamat hari Minggu madihita. Hujahma dison sambutan panitia Natal tahun 2022 do tahun baru 2023. Na pinar sangapan amang pendeta resort amang ina pendeta fungsional sude amang dan inang sintua suang songoni aka naposo bulung ruas ni huriata. Hamisian panitia Natal tahun 2022 dan tahun baru 2023 berdasarkan surat keputusan nomor 019/022 8 Romawi /2 Romawi /10/2022 tanggal 7 Oktober 2022. Imana naing pinaboton tu hamu amanami inanami ruas ni huriata namandohoti parmingguon sadarion dot parmingguon di Jabu marhite online. Perayaan Natal tahunon tongdo dalam situasi pandemi alani do tahimbo tu sude ruasta namandohoti parmingguon tetap menjaga protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak dan mencuci tangan. Parjolo perayaan Natal di Huriata HKP Romangun secara langsung anggota PGI membantu tema imana tersurat di Matius 2 ayat 12 didok maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Temaon ima implikasi di paingot marhite nipi ni halap majus siat timur asa unang bemulak tu Herodes alai mulak mana sida melalui dalan asing. Paduahon beberapa kegiatan Natal tahunon tabereng ma marhite slide Natal kategorial, Dewan Natal Week dan ibadah Natal umum. Aka kegiatan Natal di Huriata ima meliputi sada Natal nambah balu manang diakoni pemberian si palas rohatu
nama balu ruas ni huriata akana sobot somarama somarina ima tanggal 7 Desember 2022. Paduahon Natal Diakonia perjolo Natal Sekolah Minggu naposo remaja pelajar sidi ima di tanggal 10 Desember 2022. Natal ina tanggal 22 Desember bertepatan dohot hari ibu. Patoluhon Natal Sekolah Minggu perjolo Christmas Joy Yana Kota Sekolah Minggu mengumpulkan donasi dalam rangka membantu keluarga pelayan HKBP full time yang telah meninggal dunia dan masih memiliki anak sekolah minggu. Paduahon Christmas Sairol, kegiatan berbagi holong merayakan Natal aka lansia ima tanggal 3 Desember 2022. Manggihut musen Natal bakti sosial ima Natal songon bentuk kepedulian sesama dohot mengunjungi panti asuhan manang masyarakat terlantar ima di tanggal 10 Desember 2022. Paupaton ibadah Natal Paduahon ima tanggal 26 Desember 2022 ima Natal kesehatian dan melibatkan partisipasi akawik ni huriata nama Andahotisa. Mangalihon ulos tu ruasta nama rumur 85 tahun tu gijang. Godangna 33 halak. Patuluhon Natal Marturia ima Natal Lapas Cipinang tu Lapas Cipinang. Paduahon Natal Sending kaum marginal. Papaton kegiatan bersih-bersih gereja nunga di Patupa tanggal 10 pitu 10 lalu 10 November 2022 diikuti oleh 21 week. Mangihut pemasangan pohon Natal dohot dekorasi Natal di gereja ta di tanggal 21 sampai tanggal 26 November 2022. Palimahon anggaran Natal tahunon bersumber sian gereja. Donasi Natal dohot manggadis kalender HKBP Rawamangun naung di Parade Huriata jala pasaton nama itu wita ka ruas. Kegiatan akadiwikta harga berisikan 5 kalendero berisikan kegiatan diaka seluruh wikta na 21 wik itu selama 1 tahun. Harga ni kalender ditotopon Rp100.000 per eksemplar per satu kalender. Arab situtu rohanami di Haradiota as mendukung membantu kegiatan Natal di Huriata tahun 2022 on. Songonima informasi na boy pasat hami tu hamu na pinarsangapan anami mau lihat godang ma di sudia Haradiota. Tuhan mau masuk-masuk kita mau lihat horas. Doro
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Iman na mangramoti akateate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhut na. Selamat pagi. Ada sukacita? Horas. Di minggu Advent na parjuloon, turpuk jamita dihita, sian buku panurirang Yesaya bindu 10 sada, mamuka sian ayat sada 1 ayat 10, songonon madidok. Raja nabonar sian poparani si David. Dungi ruarma sadatuna siat tukoni si Isai. Jalamar parbue sadatubis na tubusian urakna. Jadi songgop matu ibana ton dini Jahoba. Ton dini habisuhod dohot hapistaran. Ton dini panuturion dohot hagogoon. Ton dini parbinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Jala halo mohonon nado hadaulaton maradopon debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnidani matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhite-hite hati goran tahe uhumon ma aka napogos. Jala marhite-hite hasitongan pati kosonna uhum tu aka nadangol di tanoon. Jala marhite-hite batahi ni pamanganna libasonan na tanoon. Jala marhite-hite tondi ni bibirna bunuonna halak parjahati. Jala hati goran do hohos ni gotingna, jala habonaran hohos ni akna. Disima maringan gopul ni lambung ni biru-biru, jala magopang babiat di lambung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu, babiat dohot pinahan na pinamokmok, jala dakdanak na met-met marmahan nasida. Rap majapal malobu dohot babiat. Jala tapak modom aka anak nabe. Jala panganon ni singa duhut-duhut songon dorbia. Jala poso-poso marmiam-miam di lambung ruang ni ulok dari. Jala dakdanak mabura sirang susu mangarorohon tangan tu ruang ni libe. Dang be majahati manang mangago nasida di sandok dolok habadioku. Ay gok parbinotoan ni Jahoba tanoon sogot. Songon aik ni laut mangilikupi tondolanna. Jadi masama dinasadari uso-uso ma aka parbegu di urat ni si Isai. Na pinatindang bahen partonggol ni aka bangso jala pangulaon na do hamuliaon. Ido sahakna. Hamuna kadongan sa persiawan di bagasan Kristus Yesus. Nunga galak besa dalilin di jolo. Pertanda nunga masuk kita tu tahun baru parhuriaon. Selamat tahun baru parhuriaon madihita saluhutna. Ditandai dengan nyalanya satu lilin jala tanda tahun baru parhuriaon ima minggu Advent na parjolo. Di minggu Advent na parjolo naing makatahon taringot tu pengharapan, hope, pakirimon. Minggu Advent ima masa-masa penantian. Ahadona dinanti, ahadona dipaima. Masa penantian di mana seluruh umat diarahon laho paimahon haroroni Tuhani. Haroroni Tuhani diharapkan romabuan sada perubahan. Perubahan ima dapok ma di dalam perubahan ini adong kedamaian, kesejahteraan. Oma nabui diharapkan sian hita napaimahon haroroni Tuhani. Molo didok
napaimahon haroroni Tuhani berarti kedatangan Tuhan membawa harapan baru. Dari derita kepada kebahagiaan, dari penindasan kepada kemerdekaan, dari kekisruhan, permusuhan, dan saling memangsa kepada perdamaian. Molo di bagasan minggu Advent na parjolo diarahon hita tu sada pakirimon manang pengharapan hope. Sudah do hita ruas di huria berpengharapan asa haroro ni Tuhani gabe sada pemenuhan pakirimota. Jala jamita di bagasan Advent na parjoloon naing mambuan hita tu sada pakirimon di mana saat hita ruas di huria paimahon haroroni Mesias, ima Mesias yang membawa pembebasan, yang membawa perubahan. Hamuna kadongan sa porsian di bagasan Kristus Yesus. Dalam masa-masa sulit, pasti kita semua memiliki ada keraguan di bagasan rohata. Di bagasan masa-masa sulit kita bertanya, di bagasan dirita, dari mana datang pertolongan? Siapa yang menolong kita? Dan bagaimana bentuk pertolongannya? Di jami taumma panurirang Yesaya naing mangalehon pakirimon tuhita saluhut na ruas niuria na di bagasan penantian manang paimahon Mesias. Na parjolo naing dokonota sian tunas ni si Isai. Molo hia hita mambege peribahasa yang mengatakan mati satu tumbuh 1000. Ungkapan non merupakan ungkapan yang sangat umum. Apalagi kita yang mendengarkan ini sebagai suatu janji atau harapan yang indah. Bahwa kita tidak kehilangan segala-galanya. Alai kita hanya kehilangan sesuatu yang menjadi awal semangat, awal kebangkitan kita. Dalam kiat sukses jot-jot do hita mambege bahwa kegagalan ima kesuksesan yang tertunda. Molo ta evaluasi di bagasan kegagalan nah ya terjadi di hita, dapat hita do sadar rahasia, songon dia do hita mengantisipasi kegagalan, jalasian kegagalan ini gabe hehe mahita, gabe tubuh masada semangat naik baru, sian semangati, sian kegagalan ini marsi ajar hita, boi hita mencapai titik kesuksesan. Di bagasan Yesaya 10 sada nagabe jamita di hita oma adong sada krisis na terjadi di tonga-tonga ni Yehuda. Alana raja-raja na terakhir Yehuda isarani Raja Usia, Raja Yotam, Raja Ahaz dan Raja Hizkia dangadong menunjukkan tanda-tanda hadengganon. Justru na adong disi menghantarkan tu bangsa Israel kepada krisis yang semakin parah. Oma ditiki situasina gabe songon na patah do haporsiaon semangat
Apalagi sementara di TKI Israel ditaklukkan oleh bangsa Asyur. Sedangkan Yehuda sendiri berada di bawah ancaman kekuatan adik kuasa Asyur. Oma di TKI kekalahan yang terjadi. Jala di Soma terjadi pembuangan bangsa Israel tu Babel. Allah talu nasida di parporangani melawan Asyur. Tampil ma panurang Yesaya. Lau menubuatkan songon dia dosa halak pemimpin yang akan tampil membawa perubahan bagi bangsa Yehuda. Di dokdo tumbuh ibana sian sadat tunggul ni si Isai. Satu ungkapan menunjukkan bahwa Mesias dan Langrosian keturunan ni si Isai. Alai sada pengharapan na digambarkan si Yesaya di son nga bolong batangon. Hape boido sian batang na busukon, batang na dibolokonon, batang na nasohasyaon, tumbuhan baru. Oma na digambarkan bahwa nang penaung dibolokon, nang pemasuk na sida tuha buangan, nang penaung talu na sida, nang penaung masuk na sida di masa-masa sulit ni na sida di hati-hai, alai kehadiran Yesaya di TKI mengatakan dan memaparkan, menghadirkan sada pakirimon na mangulu bahwa dari kita yang sudah terbuang ini akan datang seorang raja, seorang Mesias, ima keturunan ni Isai. Isai dosi Isayon. Isayon ima kalau dilanjutkan dari keturunan Daud. Berarti yang mau datang ini adalah dari keturunan Daud. Molo didok tunggul adalah batang kayu yang bekas ditebang. Rahitahayado sude menebang kayu atau kakak ina maputihon aka tunas-tunas ni tanaman yang naung busuk. Songoni mana udah kita patahkan, kita abaikan begitu, tiba-tiba yang kita abaikan itu tumbuh tanaman baru. Ini yang tidak masuk akal sama sekali sian bangsa Israel hati-hai dia do mungkin. Alai kata tunas sison sangat penting. Ibarat pohon yang sudah tumbang, batangnya telah ditebang dan dibuang, memungkinkan pohon seperti itu dapat menjadi tumbuhan baru. Oma gambaran, isara bahwa Yesaya mangalehon pangatusion taringotu sada pakirimon tumbuh di bagasan tunas yang baru, yaitu sian tunggul Isai. Ayah nih si Daud. Naing di garis bawahi berarti Mesias yang datang itu ima sian taromboni si Daud. Hamuna kadongan nubuatan na adong diturpukon digenapi di bagasan diri ni Yesus Kristus na tubuh. Godang doa ka pengajaran manang jamita sepenuhnya didasarkan sian habisuhon na sian Tuhani. Sehebat manang ahape halak Farisi nang aka si boto surat lahu menjebak Yesus, alai Yesus tidak pernah dapat dipersalahkan. Sian Matius 1
pangukapon ala disido makatahon taringo tu Yesus. Di padana robi dang adong dibahas sih. Dang dapot hita dope coba, adong dope hita naman jaha sian Matius 1 pangukapon. Tarjaha hita adong kesalahan Yesus. Daki adong didokon. Justru si boto surat dot alak Farision berusaha mengalului hasalana. Aledang haru dapot. Ujungna diparsilak kodo ibana. Dang nasoboi ibana ditiup ibana silangi tormalua ibana. Ay boi do. Gari bangaleo mangan 5.000 halak. Boi do dibain ibana keperluan deke do roti i. Siat. Oma matematika ni iman. Matematika hapor siaon. 2 tambah 5. Ya, 2 ikan 5 roti. Dibagi saja 5.000. Hasilnya 12. 2 tambah 5 dibagi 5.000 hasilnya 12. Ise na malo matematika di son hitung jo. Gari aik boi berubah menjadi anggur. Masa dia nggak bisa menyelamatkan diri nasian aka pecutan, sian aka tendangan-tendangan dibuan ibana silang nana borati. Boi do ibana paluahod dirina aleaha. Naing patuduhon ibana do bahwa yang terjadi itu adalah kehendak Bapa di surga. Kehendak Bapaknya. Jadi molotung pehita manarita unang holsoa kita. Ada satu pengharapan. Semakin sering paru kiloniro tu kita semakin matang kita di dalam Tuhan. Jangan menghujat Tuhan. Tuhan tidak baik. 2 hari nasalpu mahu bege andungi. Matema opuku mengandungi namboruku. Tuhan gak baik. Gak betul Tuhan Yesus itu ada. Kenapa mamaku diambil? Enggak. Gimana nanti siapa yang ngurusin si Samuel ini anakku? Biasanya kalau orang lagi sedih itu imannya juga rapuh. Karena apa? Karena tidak disiram. Sama seperti tanaman. Holan pohon Natalon do nasu disiram kan? Langsung belga jong-jong. Ale molo tanaman yang tumbuh itu isiram do asabui denggan. Molo nunga kuat akarna nang pero manang aha dang boy ibana tumbang. Hapor siapa songoni? Molo ta isi ta sirami dot hatane debata dan tidak hanya menjadi pendengar firman Tuhan tetapi juga menjadi pelaku firman. Maka kita akan kuat. Ro paru kilon sada tolema. Adong do Tuhan nih. Romuse dak saya do penasada romuse napa duaon. Mang tahe bohado. Kuat duau ikon kuat. Kita sendiri yang menjawab. Ikon kuat. Ro napa duahon. Ternyata kita mampu. Romuse napa tuluhon. Tatu napa opaton. Ayado maksud di Tuhan. Tuhan. Uji mau. Alai bertahan doau. Bos do rohaku. Leono mudo solusi sian persoalaku. Itu yang bagus. Karena iman kita sudah tumbuh dengan baik. Adong pakirimon. Adong do Tuhan nama ngurupi hita. Ido dipangido di son. Sada pakirimon nama ngolu. Sudah hita punya cita-cita. Adong cita-cita. Sudah hita karena tua-tua bercita-cita. Dengan kuliah hasil sekolah nia kaya anak kota. Karejo nia anak kota. Jodoh nia ka anak kon boruta. Hatop manian ropa. Pahopu paromain hela. Songoni do kan cita-cita ta. Adok siak kita di sana bercita-cita. Anaknya harus menjadi perampok ulung.
Tidak ada. Alanya sudah cita-cita pakirimoni selalu ke arah yang lebih baik. Jadi songonido diyakinkan si Yesaya, bangsa Israel, bahwa Nasida pasti akan mendapatkan kedatangan satu raja damai. Alai ikon jolo digohito di porbadia do Nasida. Dan inilah salah satu kelebihan dari Yesaya. Dia merupakan nabi yang terus berjuang meyakinkan bangsa Israel untuk tetap setia kepada Tuhan. Wada boy tubuh. Ha porsiaun molo hita sendiri dang porsia tu Tuhani. Sekali lagi saya katakan, tak kenal maka tak sayang. Tak tanda madebata, tak kenal. Bagaimana kita kenal? Kita kenal kasihnya. Apakah kita sekarang merasa bahwa hari ini, pagi ini kita ada di gereja ini karena Tuhan? Itu kita sudah kenal. Apakah doa kita pernah dikabulkan? Semua yang kumpul di sini pasti mengatakan pernah. Ada yang enggak pernah dikabulkan? Kalau ada yang tidak dikabulkan udah kebanyakan permintaannya. Pagodaku mangido. Tuhan tolong, terus solana Tuhan tolong, Tuhan tuh. Bah gabe hantu teh. Sekali katakan Tuhan tolong, yakin bahwa Tuhan pasti menolong. Pengharapan pakirimon namangulu di bagasan Tuhan ini menghasilkan sukacita. Dalam situasi sulit, kehadiran Yesaya di tongani hita, unang majota dok di tonga-tongani Israel, ala turpukon nunga satu hita ruas di huria KBP Romangun. Kita minta supaya Roh Kudus mangarajai roha nang pikirata. Asa unang akan aja hata pikiri. Ay nga masuk behita tu minggu Advent. 4 kali do, 4 lilin nanon galak. Artinya Buhado di dalam minggu pertama ini harapan kita akan kedatangan Tuhan. Alana minggu demi minggu yang mau kita bicarakan dalam penantian ini selalu ada. Tapi yang jelas kehadiran Raja Damai, kedatangan Mesias itu melekat pada kebenaran hasitongan. Kepemerintahan Mesias akan dilaksanakan, akan diperintahkan dengan adil dan kebenaran. Jadi memang adil dan kebenaran ini bahasa Bataknya saya lebih suka. Hatigoran dohot hasitongan. Hatigoran artinya sama dengan hasitongan. Ale mau lo digabung hatigoran dohot hasitongan. Godang dohita si patadak taboto. Hatigoran dohot hasitongan, kebenaran dan keadilan. Tapi kalau diterjemahkan secara letterlet itu artinya sama. Dak pola malun ya nau marahata Batak. Alai hehado bahasa mitiki kuliah antara hatane hatigoran dohot hasitongan. Songoni donang kehadiran ni Mesias si tonga-tonga ni ngoluta. Molo ibana do nama mimpin ngoluta, kita akan menjadi sejahtera. Karena kita menganggap bahwa raja yang datang itu adalah raja damai. Raja yang datang itu menghadirkan suasana yang baru. Kehadiran Mesias di bagasan situasi Nuaingon benar-benar sangat mengajak kita untuk menjauhkan segala perselisihan. Molo parjulo sehali bermusuhan dohita dotsi COVID kan. Alai saya didok Pak Jokowi, mari kita bersahabat dengan si COVID. Molo bermusuhan kita gabe songkop do tuhita. Molo mardonga kita ternyata Tuhan kasih solusi. Marhite-hite aka vaksin. Dihamu akan natua-tua namin lansia. Nungadong be booster kedua, vaksin keempat. Segeralah. Jadi molotong hona COVID kita songon flu biasa namanya. Unak pola mabiar be. Unang molo flu tor antigen, PCR. Molo diboto COVID ngator stres kan. Jadi akan nasehat nuaing lansia.
di segala puskesmas, di gorna Jalan Pemudaon, nunga dibuka be booster kedua, manang vaksin keempat, parjolo tu akalansia, bok kamu maka KTP muna. Aidang binoto, iba songonope, sian bohi daktari lansia, alai sian umur nga 10 kan, berarti nunga masuk lansia. Jadi molo umur lansia itu sebetulnya 58 molo di kepemerintahan. Jadi nunga boy, karena itu salah satu cara Tuhan melindungi kita, cara Tuhan menjaga kita. Karena kalaupun kita minta Tuhan menolong kita, molo kita sendiri dan berjaga-jaga, itu juga tidak benar. Menantikan Raja Damai, kita harus juga berjaga-jaga. Apa yang harus kita jaga? Hati kita jaga, iman kita jaga, pikiran kita jaga. Asa unang tak pikiri akan jahat. Biar aja orang menjolimi kita, biar aja orang memfitnah kita, tenang, slow dalam hidupmu. Karena apa? Kita nggak perlu jelek-jelekkan orang, karena tidak dijelek-jelekkan pun dia sudah sudah jelek. Jadi nggak perlu, kebenaran tidak perlu dicari. Kalau kita tidak salah, tidak perlu mencari pembenaran. Walaupun lama kita ini benar dan tidak bisa dibuktikan hari itu, lihat waktu berjalan kebenaran kita akan dijawab dengan berjalannya waktu. Jadi orang yang biasanya itu, inang pendeta tuh gini-gini, inang pendeta, enggak, udah biarin aja lah. Karena apa? Kalau yang diomongin itu diam aja berarti beritanya tidak benar. Tapi kalau yang diomonginnya juga marah, ngamuk, berarti benar, itu saja. Jadi artinya slow, ya. Slow dalam perjalanan hidup ini. Slow but sure, ya. Slow tapi pasti sampai kepada tujuan. Kita mau masuk dalam minggu-minggu Advent ini, kita diajak untuk mempersiapkan waktu, hati, pikiran, bohado hita dalam menyambut kedatangan Raja Damai. Bisa enggak kita sendiri damai? Raja yang mau datang damai, hati kita dang damai. Ya, makanya banyak kan kalau di orang Batak itu guarni dakdanak dibain si dame, si sondang, si tiur, hatiuron, ya, si torang, adong tahe, godang do, lapatan nih, dang sembarang mabain guari, tetapi memang dia dipakai Tuhan untuk menjadi terang di tengah-tengah kegelapan. Hita maun ngarobe si Yesaya tu tonga-tonga ta paingoto di hita naingro nama Raja Damai itu tonga-tonga ta Mesias yang membawa kepemimpinan gok hasitongan dohot hati goran. Tidak ada manusia siapapun yang bisa melakukan kebenaran dan keadilan yang seadil-adilnya selain Tuhan. Tuhan tahu apa yang kita perlukan. Tuhan tahu apa yang kita harapkan. Untuk apa uang kita banyak kalau hati kita tidak damai. Kedamaian tidak bisa dibeli. Carilah Tuhan maka jiwamu akan damai. Ya, perlu. Siapa bilang uang gak perlu? Perlu uang. Tapi unang kita gabe diperhamba oleh uang. Katakan sama Tuhan, saya perlu anak saya mau bayar kuliah. Saya perlu uang kontrakan rumah saya sudah habis. Saya perlu untuk membayar ini, saya perlu ini. Katakan dalam doamu. Sama, anggap aja kita seperti anak kecil yang berdoa. Kan? Sama Tuhan, minta aja. Seperti seorang bapak ngajarin anaknya berdoa. Dia bilang, kalau berdoa untuk makan, Tuhan berkatilah makanan ini. Amin. Alai saya didoko bapak noma, mulu adung kesulitan. Molo perlu pertolongan, jangan lupa berdoa sama Tuhan. Tapi gak diajarkan doa yang lain. Yang diajarkan hanya doa makan. Dibawa matong da mardalan itu kebun binatang. Malua ma singa. Pasma di julona, nga buka, nga naing yalang dagdanakon. Martangi yang maibana di babani singai. Tuhan berkatilah makanan ini. Alai ahana terjadi. Tersigap doro petugas di kebun binatangi manakup singai dan jadi dia lang dakdanaki. Nang peitang yang ni dakdanaki alai di boto Tuhan ido.
rohai do iyas. Jangan berdoa diatur-atur. Tuhan debata di banwa gijang doho alai jonok nang dihami. Di dokon sude di dokon dung amen hudul mai bana. Boha do nakintang nyaki jago do. Oh, berarti dia berdoa hanya untuk dipuji. Tidak. Berdoa itu adalah komunikasi kita dengan Tuhan. Pertobatan kita juga, perubahan hidup kita juga nggak perlu orang lain. Tangan kita ini jangan sekali-sekali begini. Bertobat kau, berubah kau, jangan. Kesini tunjuk, bertobat kau Herlina. Seperti itu. Jadi kita tidak perlu menghakimi. Karena pertobatan kita terjadi yang tahu hanya kita dengan Tuhan. Kalau Tuhan datang membawa perubahan, kenapa kita juga tidak mau merubah diri kita? Berubahlah karena pembaharuan budimu. Jadilah kita jemaat yang benar-benar menantikan kedatangan Tuhan, tetapi saat menanti kedatangannya tidak duduk, tidak berpangku tangan, lipat tangan, tidak bertopang dagu begini nungguin Tuhan, tapi tetap kita mulaulaun di bagasan lasni roha, jalan mulaulaun di bagasan hasitongan nasian Tuhani. Jangan lakukan hal yang menyakitkan Tuhan. Kita tidak akan pernah dapat kedamaian. Kalau kita berlaku jujur, memang itulah mahalnya nilai kejujuran itu. Damai sekali hati kita dan kita tidak pernah takut dengan apapun. Karena apa? Karena ini, Raja Damai akan datang di tengah-tengah kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Maulia tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Di pahingot hodo kami. Di minggu Advent na parjuloon. Asabui kami membuka roha. Menjalo hatigoran dohot hasitongan. Songoninang hadamion. Jala olo kami mengulurkan tangan. Lau menggandeng akadongan menuju hidup yang harmoni dan rukun. Ajari kami Tuhan, argado hidup damai rap dohot ho. Alay dangadong beban manang aha. Ajarhon kami, asa hupadaw kami maka ulaon pikiran na jahat. Nang di bagasan minggu Advent na parjuloon, nung agalak sa dalilin di tonga-tonga nami, dang lilin na inang beringon nami, alay api ido Tuhan. Naing do apion, songgop tu bagasan ngolo nami, gabe hatiuron ma di ngolo nami, molo tiur do ngolo nami, tiur nang lakan nami. Dakya salah kami mangalaka rap dohot ho Tuhan. Alani mau lihat tema alanunga di pataruho kami tu ingananon marsao rap dohot ho jala bersahabat kami di hatami Tuhan. Mau lihat nang di bagasan manogoton godang akan natua-tua nami na lansia bui hadir di garejaon toktong ma ramoti nasida. Leon Haipason, semangat, asa terus nasida boy rap dot kami mar minggu di ngananon, jala boy nasida nang rap mangendeon puji-pujian di kebaktian minggu namion. Di nanay mulak pe anon akan natua-tua nami Tuhan, dongani ma. Di tiki nakok tu mobil nang tu angkot pe, tiki mardala pe, jaga makan natua-tua nami na lansia o Tuhan. Asa boy tok-tok kami di bagasan lasni roha, mamestahon hari hatu tubuh mo Tuhan. Songoninang akadongan namin naro, tu bagasan parmingguan. Pasu-pasu mahami sa luhu na Tuhan. Asa mulak kami siyan ingananon, mambuan dame na siyak ko. Asa boy kami tong, gabe pangula hadamion di tonga-tonga ni ngolo nami. Songoninang Tuhan, godang doa ka pergumulan nami. Masalah rumah tangga, masalah anak-anak, masalah jodoh anak baru nami, masalah parkarejuan anak baru nami, masalah parkarejuan kepala rumah tangga nahona PHK, aka kesulitan-kesulitan na asing Tuhan, kurang komunikasi orang tua suami istri, kurang komunikasi antara orang tua dengan anak, alai pos roha nami.
di bagasan tikion mangido kami. Lehon masolusi sian sude persoalan jala keinginan nami. Asa homa Tuhan na mga leon na patut jalon nami. Tarlumobi manang di aka keluarga. Naong leleng di bagasan parumah tanggaon. Alay dang dopero aka lumelumem Tuhan. Homa natangi di sihol ni rohana sida. Homa natangi di pangiduan nasida. Nang di aka natoras na paimaon aka pahopu. Tuhan lehon makesabaran di nasida. Jala pos rohan nami Tuhan alusamudo pangiduan nami i. Nang ditigo pegudang do aka donga nami na di bagasan parsahiton. Baik na adong di garejon songoni nang di Jabu nang pe di rumah sakit. Ima amang dopang manurung Brige Binpres Manulang Heni Agustina Utabarat STP na 70 Gerhard Gurning Pantasinurat Lorenzi Hombing Torang Marpaung Gimbal Dolok Saribu Jauti Siagian Budiman Sihite Nyonya Nenggolan Magda Boru Sitanggang Dewasa Tanjung Gita Boru Pangaribuan Ferdinand Manurung Nyonya Tambunan Boru Tagaul Ari Marbun Nyonya Pardede Kartina Boru Sitohang Triwahyuni TP Nababan Arnold Pribadi Baringbing Nyonya Nababan Sipahutar Dahlia Sariani Boru Manurung Manihuruk Janes Manurung Nurmani Sihombing Samuel Lombanggaul Beni Daniel Marpaung Sintua Espesitor Utasoit Nyonya Siahaan Boru Sitanggang Las Maria Boru Panjaitan Malaki Alvaro Nahasia Tapubolon Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung KMC Hombing Situa Evangelis Nyonya T Pasaribu Boru Sianipan TP Simanjuntak Siti Mawar Boru Cilalahi Aldi Aritonang Nyonya Tambunan Esterlina Boru Simanjuntak Nyonya Baster Manurung Boru Aruan Situa Mulia Simanjuntak Maruhum Tambunan Sintua Daulat Sitompul Naomi Boru Tobing Nyonya Sitohang Boru Tapubolon Pesta Tapubolon Nyonya Tapubolon Boru Simanjuntak Moladong dope Tuhan dari bagasan parsahiton alay daku boto kami manang di dia penasida manang aha pesahit nasida manang nunga bertahun nasida di bagasan parsahiton Tuhan kupasat kami matu bagasan tangamu nasa obat tangan dokter rumah sakit na dipake nasida laho majalo hama malum nasiako pasu-pasu masude usaha nasida molo naing pamalumon na pamolomom nasida pamalum Tuhan ale molo adong lomom na asing tu nasida saya malomom Tuhan tu nasida hami mangido hodo na majadihon alani upasat hami ma tu akadonga nami na di bagasan parsahiton asa homa toktong na mga leon hagogoon haporsyaon di nasida asalam tang nasida di bagasan haporsyaon jala sabar nasida majalo hama malum nasiako Tuhan maulea tema di bagasan sadarion upasat hami ngolu nang toni nami tuho homa na mandungani hami homa na mangaramoti hami homa na mamasu-masu hami jala pasu-pasu mahami ganup keluarga leon keharmonisan di dalam rumah tangga nami leon kecukupan jala ajari hami mandok mauliate di sude asineroham dot pasu-pasu nauku jalo hami pasu-pasu sude ruasmu na mga leon pelean minggu pelean bulanan pelean ucapan syukur perpuluhan asa tambau muma tu nasida 1000 kali lipat asa lamar sonang-sonang nasida laho mensyukuri maka molia tehon pasu-pasu na hujalo kami mauliate madiho Tuhan sesa jumolo dosa nang panglesion nami asa lamar nida kami digodang ni asineroham naung di pasatutu kami sahat tutikion di bagasan unduk dot serep ni roha martangnya kami tuho jaloma tangyang nami asi maroham amen marende mahita uhut ma tapasahat peleata Oh
Dehon ma laos jongjong mahita saluhutna. Tatangyak koma peliata, martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, kodo harorwani salut sileon loyo na denggan dot nasa ulibasa na moliutus. Upasat hami masyana ni lehomitu hami pelianami tuho, say jalo mai gabe uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asau para siak kami pelianon, patimbul hon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dami godang ni sileon lehomitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami rodi saliling nililing na, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami di bagasan tahun parhuriaon naung salpui. Asini rohamdo napasaton hami tu bagasan tahun naim baruon. Uida hami di bagasan nasa tahuni, denggan ni basam. Buas doho mangaleon barita nauli tu hami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditambahi hodo bilangan ni akan naporsea. Akan naburju mangoloi hatam. Ipargogoi hodo akan naporsia dohot naposom. Akan namamaritahon habalgaon muritonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sude dengan di basam nasa taoni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, saat rodi sadarion. Dibaheni hupuji hami maguarmu, jala upasangap hami maho. Sai gonggomi ma, jala pasu-pasu manang huriam. Tambai ma ganup ari torop ni akan naporsia. Namar holong ni roha diho. Sai pararat maharajon muritano batakon do di sandok puloon. Sai ramoti huriam asa unang saut tahi ni parjat na mangambati hararat ni harajomu. Sai unang loas huriami disusai. Digaori manang dileai. Ramoti ma akan napinilitmu pai masahat tuhangoluan. Sai ramoti masudi na posom na mamaritahon barita nauli. Sai joma akasi pelebegu dohot parugamon asing asa dohot nasida pasangapon guarmu. Sai ramoti jala parbadiai mahuriam sahat rodi haroroni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Ale amanami na di Banua Ginjang sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tungaon songona di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago.
mulak mahamo di bagasan dame, jalo hamo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaor kon madamena tutondim. Atas nama Pandita Parhalado, tim musik, song leader, tim multimedia, KBP Rawamangun, Pasahat Tutuhita, selamat hari Minggu, selamat memasuki Minggu Advent Naparjolo. Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.